Nostalgia di Cabo Verde é un asosiason ku finalidadis umanitárias. En spesial el ten komu objetivu djuda kriansas na Cabo Verde. I pa realiza kes prujetus la el ta bazea na rikolhas di fundus i donativus, mas tanbe el ta organiza atividadis kulturals i disportivu. Nes mumentu Nostalgia ten un grandi prujetu, ki nu pode txoma di un grandi prujetu, ki é renova 3 skola na Cabo Verde. I pa konkretiza kela, Nostalgia aposta na un grandi iventu ki foi traze Tikai. Pa kumesa, aprizentason steve entregue a enkantadora Mizá i mas tanbe a nos joven ator, komedianti i pueta Claudino Moreira. Lui il parle en crioul, moi je parle en français Pamodi nha crioulo é mariadu. Certo. Então, ah, tem coisa fla nhos programa de hoje nu ka sta atrasado, nu sta na hora. Pamodi galo dja dura ki dja canta, mas cada dia ki ta manxe, cada dia ki ta noti tem mas galo pa canta. Galo gosi canta kel gon kobi. Mas e Sandro Monteiro canta e corda pikinotis ti ki labanta. Na son di funaná kenti kenti kusa kumesa, gentis ba ta txiga i tanbe pa kontinua na inerjia di tradison di tera kusa sabi kenti kenti nu txoma nos parserus i amigus i asosiason Simentera ki traze-nu ritmu di batuku. Nu pô funaná, nu pô batuku, gentis grita, baia, mudjer da ku tornu. I pa kontinua senpri kontenti, sta na óra di mete un bukadu di txokóta. I nos futuru talentu na komédia kauverdianu txoma Boka Doxi. Mosinhu brinka sabi, kau staba sabi, staba kontenti, kuza ki faltaba mesmu? Funaná, batuku, komédia, kuza ki falta más? Ku un vós inkonparável i un mensajen puzitivu, Paulo Andrade traze boa enerjia i poi públiku di pé ta bati palmu. Purtantu, pa nu ka baxa di nível, staba na óra di txoma nos grandi ómi, kabésa di kartás i ki nómi N ka meste fla pamodi é nos txokoteru, nos ator, nos komedianti, nos Tikai. Tikai subi palku y faze delísia y alegria di sentenas di pesoas ki staba inpasienti. Djuntu ku si mosinhu es djuga kel pesa ki txoma Nha Fia. Kusa bai so pa sabi so bunitu, mas sima ta fladu tudu ke sabi ta dura poku tenpu na boka. Purtantu, komu dia dumingu tambi e bespa sugunda-fera, dja staba na ora di nu fla txau, dja staba na ora di nu fitxa porta. Mas antis disu, nu ta fika ku palavra di nos visi-prizidenti Mikael Varela. Déjà, dans un premier temps, je vous remercie beaucoup à tous ceux qui sont venus ce soir et cette journée, passer la journée avec nous pour, euh, bah, pour cet acte humanitaire dans un premier temps. Et euh, sincèrement, je vous remercie parce que c'est vous qui avez créé la beauté et, euh, de, de cet événement avec les artistes qui ont y participé, Paul Andrade, Boca Sandro Monteiro, que estava ali conosco, Tikai, e a Associação Sementeira que estava aí também conosco, foi muito bonito. Palavras di apresu y di agradisimentu pa tudu públiku ki marka prizensa, pa tudu artistas ki kolabora ku nos y palavras tanbe ki debe ser tomadu pa kes pesoas ki ka teve oportunidadi di sta prizenti y nu ta spera ki di prósimu bes es ta sta prizenti. Purtantu, y nu obi palavra tanbe di nos grandi artista Tikai. Sima nhos stori sima ta fladu, oji João Pereira dja realiza más un sonhu, nu ta pidi Nhor Deus, nu ta da salva di pa Nhor Deus ki sempri ta fladu ma algen ku fé el ta konsigi tudu na vida, pur isu oji el sta na Paris grasas a Deus y grasas a nhos. Entri emuson y sonhus, dia foi grandi. Y tanbe grandi foi mumentu y priviléjiu di tene prizensa di nos diretora, nos madrinha, si nu pode fla, di nostalgia di Kabu Verdi, la na Kabu Verdi. Ok sala sta xeiu N kre agradese mutu mutu tudu pesoas ki sta li N ka sta fala fransês komu ma ta mustura un bokadinhu lingua Nha nomi é Júlia Furtado Melevreur N sta un bokadinhu emosionadu nhos diskulpa-m. Sforsu di tudu menbrus ki faze kon ki kel atividadi fosi pusível, dipôs di pasajen di tudu artistas, di kolaborason di públiku en jeral ki aderi tanbe atividadi, Dipôs di emusons partilhadus dentu di kel sala Bourse de Travail, staba na óra di nu fitxa ku txabi di satisfason, txabi di alegria, pamodi nhos talentu é nos majia. Purtantu, nu obi palavra di nos prizidenti ki mesmu el e mostra profundamenti kontajiadu pa kel inerjia puzitiva ki staba prizenti dentu di kel sala. Pessoal nhos ta passa um bom momento? Bom ta la na francês pamodi n sabi ma nha kriolu é mariadu ma nhas colegas artista la ta kre pa n dal na kriolu na nton enton ta da tudu dos ok vous passez un bon moment j'espère vous avez découvert des jeunes artistes des nouveaux talents tout se passe bien vous allez revenir Bah ça va alors. Bah déjà je commençais, je tenais à vous remercier d'être venus, d'être venus aussi nombreux. Euh, votre venue également aujourd'hui nous permet de réaliser beaucoup de choses. Donc, mais je crois que j'ai fait les choses à l'envers. Je me présente d'abord. D'accord Donc je m'appelle Wilson Dagrassa, j'ai 25 ans, je suis conseiller à la Société Générale et également président de l'association Nostalgie à Verde.